Bueno, estamos aquí conectados finalmente. Hemos conseguido entrar en directo y estamos ahora reunidos en el hogar de Merinel y de Randall, que han aceptado que viniéramos aquí para que ellos nos puedan presentar seguramente una información muy valiosa y muy interesante para que podamos reforzar nuestra fe con todos estos descubrimientos. Así que les damos el paso para que puedan comenzar y nos puedan comentar también sobre la vida de Ron Wyatt y todo lo que le envuelve. I would like to thank you all for coming, because it is always Me a great gustaría honor. agradeceros que hayáis venido porque siempre es un gran honor. It is always a great Siempre es un honor gran honor to share these para compartir things. estas cosas. Ron passed away Ron falleció in en 1999, 1999 and I think he was very y concerned pienso que siempre about what would happen se preocupaba de lo que with these pasaba discoveries, con estos descubrimientos, because he gave his all. porque for él lo dio todo por ello. When he passed, when Cuando he learned él he had cancer, Supo que tuvo he did cáncer, not seek treatment. no buscó tratamiento. He immediately got on a plane Directamente se puso en un and avión went to Australia, y se fue a Australia, New Zealand. Nueva Zelanda, I think he went to England. creo que and también then- fue a Inglaterra And then came back to the United States. y después fue a los Estados Unidos and went to several different y varios places diferentes lugares until the day I went to pick him up at the airport. hasta el día que fui a and he recoger was el in a aeropuerto wheelchair and he could no longer y él estaba en travel. una silla de ruedas y ya no podía caminar. He believed that these things had Él pensaba que estas work cosas for these last days, tenían un trabajo para estos últimos and días that they needed to be shared, y que necesitaban ser compartidas, and it's gone slowly through the years. y ha ido lentamente a través de los años. But now Pero ahora something is happening. algo está pasando. We have people Tenemos personas contacting us, contactándonos, wanting to make queriendo movies hacer and películas, documentaries and help documentales us get the word out. y ayudarnos a esparcir la palabra. They're coming to me and they're saying, Están viniendo Why doesn't y nos the están diciendo world por know qué about no this? sabe el mundo sobre esto. so I think the time Así que is creo here. que el momento ha we need to llegado share y these que debemos de compartir estas cosas. And thank you all Y for gracias coming. todos por haber Really. venido. We're honored. Verdaderamente, nos honra que hayáis venido. Thank you very much. Now, what would you like me to just discuss, Ron? ¿De qué os gustaría que tratara sobre Ron? ¿Cómo era como persona? ¿Era una persona totalmente afable con los demás? How was he as a person? Was he like a kind person with the others, The kind. so that other people Yes. can know who he was? Yes. When I will tell you a funny story. Le diré una historia graciosa. When I met Ron, Cuando conocí a Ron, I was a new Christian. yo era una nueva cristiana. I had been raised Había- a Christian, but Estaba basada como cristiana, I had an experience pero tuve una experiencia that kind of fits right que, into bueno, what you're encaja un working poco on. con lo que estás trabajando. When I was 9 years old, Cuando tenía 9 años, the same people who told me las mismas about personas que Jesus me told hablaron me sobre about Jesús también Santa Claus me hablaron de Santa Claus and the Easter Bunny. y el conejito de Pascua. And so I had bunk beds. Y entonces, in my bueno, tenía little literas room, en mi pequeña habitación and because my mother was porque pregnant with my mi hermana sister, estaba embarazada de mi hermana. and I'm laying on the top Y bueno, bunk, estoy en la litera de there's a arriba rail, y hay como un carril. and I'm looking under the rail, Y and estoy I'm gonna mirando watch debajo for the Easter Bunny. y estoy buscando al conejito de Pascua. I wanted to see the Yo Easter quería Bunny. ver el conejito de Pascua. I laid there and I laid Entonces, bueno, there me and I laid tumbé there. allí, And suddenly I y de felt repente something at the foot of the bed. sentí algo al pie de la cama And I was frightened to death. y estaba but I turned asustada de around muerte and looked. y miré atrás And there was a little y había devil. un pequeño demonio this tall, como if de I esta remember altura, correctly. si recuerdo correctamente. He was red, Era with rojo, horns, con cuernos, a forked tail, una cola con pitchfork. tenedor, ¿no? Con el and he was laughing and dancing Y around estaba- my feet. danzando y riéndose alrededor de sus pies. And he was telling me Y me estaba diciendo, that
I was doomed, that I que couldn't yo be estaba saved perdida y que no podía ser salvada, because I had stolen money from my porque había grandparents, robado dinero de mis abuelos, quarter at a time, un cuarto de dólar a la vez, and I was storing it y estaba acumulándolo in a chest that's in our en living un room cofre que right tenía now. en nuestro salón. They had a grocery store. Ellos tenían I would una go in tienda there and de... I would take money. Y ella iría allí, o sea que yo iría allí y cogería dinero. And he said I would burn Y dijo forever. que yo And quemaría laughed. para siempre, And from that moment on, y desde ese momento I hated God. odié a Dios. Then, Entonces, I'm 36 years tengo old. 36 años And my daughter, I'm raising her as y a estoy single mom, criando a mi hija, and she wants to be baptized. y ella quiere ser bautizada, But I didn't know about it. pero no sabía sobre ello. What she did Lo was que hizo- I would go to send her to church. Yo la enviaría Baptist a la church, iglesia, a una bautista, and she told them she wanted to be baptized. y les dijo que quería ser bautizada, And called me. y me llamó. She came home from school and Vino I said, del colegio y dijo, Amanda, Amanda, why didn't you tell me you wanted ¿por to qué get no baptized? me dijiste que querías ser bautizada? And so she went like this, Entonces and she said, I didn't want you to be bajaría la mad at me cabeza y dijo, es que no quería que te enfadaras conmigo, because I was Porque very antagonistic yo era muy antagonista to Christians. al cristianismo. I was, and so I Y said, bueno, yo dije, I need to study necesito this and find estudiar out. esto y descubrir, This is my daughter. esta es mi hija, I love her better than la amo anything else más on que earth. cualquier otra I cosa en only el have mundo, one child. solo tengo una hija. And so I began studying. Entonces comencé a estudiar, And the part of the story that I y la don't tell parte de la historia everybody, that I but I don't will tell, tell you, que no le digo a todo el mundo, pero que os diré a vosotros, is that one day es I que was un coming día home yo estaba from my viniendo work, al hogar desde mi trabajo, and I was driving the same y road estaba conduciendo I'd been por on la misma every carretera day, que hago todos los every días, workday todos los días for laborables, 10 years. durante 10 años. And I found myself Y turning me into encontré a shopping girando center a un centro de tiendas, un centro that comercial, was dead. There was nothing que estaba there muerto, no había ahí nada, but a little used bookstore. pero una tienda vieja, o sea, una tienda de libros de libros usados. And as God is my witness, Y I Dios did es testigo que no not think pensé about turning in, sobre but I girar y turned tomar in. esa dirección. I went in the bookstore Fui a la tienda de libros and I didn't go to the Christianity y no section. fui a la sección de cristiandad. I went to the New Age section Fui a la sección de Nueva Era and I picked up a book and bought it. y cogí un libro y lo compré, It was called y se The llamaba Cosmic Conspiracy. La conspiración cósmica. And that's all I knew. Y eso I es took it todo home lo que and I read supe. it. Lo llevé a casa y lo leí. Every question Todas las preguntas I had que yo tenía was answered. fueron Every contestadas. question that I Toda didn't pregunta que understand no comprendía was answered. fueron contestadas. So a man in my office Así que un hombre en mi oficina told me one day, me dijo un día, I know the man yo who found conozco Noah's al Ark. hombre que encontró el arca de Noé. And so all I knew about Entonces this todo lo que yo book, sabía sobre este libro they connect. se conectan. All I knew about this book was that it was written by someone Es que fue escrito por alguien llamado named E.G. White. E.G. White. And so he said, this man in my office, Y este hombre dijo, este hombre en su "I know oficina the dijo, man yo that conozco al found hombre que Noah's Ark." encontró el arca de Noé. because everyone in Porque my office todo el mundo en mi noticed a oficina- difference. Sorry. Everyone in my office noticed a difference Todo el mundo en la oficina notó una diferencia in my actions. en mis actos. And so I began talking with this man. Entonces And that's empecé a when hablar he con este said- hombre y me dijo, That's when he es said, cuando me "I dijo know que the man who found yo Noah's conozco Ark." al hombre que ha encontrado el arca de Noé. Well, when we go downstairs Pues and cuando you see bajamos my por las books, escaleras I'm a y reader. veis mis I'm a libros, soy una researcher. lectora, soy una buy buscadora, every investigadora book that I y can. compro todos los libros que puedo. And I said, I have all Y these dije, books tengo from todos Noah's estos Ark, libros but I've del arca de never Noé, heard pero nunca of this man he escuchado who told sobre me este about it." hombre del cual me estás hablando. He called, I said, can you call this Y man le dije, and ¿puedes ask him llamar a if he has este a hombre book?" para preguntarle si tiene un They didn't libro? have videos back in 1988, Que no tenían vídeos en in the 1988. early 88. So he said, no, I'm sorry. Entonces dijo, I no, don't." lo siento, no.
This man Este had hombre met him at a civic le había conocido en una reunión cívica, un So- encuentro cívico. So that was the end of that. Entonces, bueno, ese until- fue el fin de eso, until the hasta day que el día that in the United que en States you los must Estados file your Unidos taxes. tienes que archivar tus impuestos. That was April 15th, Eso fue a 15 de abril 1988. de 1988. And I worked in a stockbroker. Y yo, so I don't know what's A a stock. stockbroker buys stocks and bonds. Ah, and trades. trabajaba en un lugar de bolsa. Yeah. And on April 15th, Y en el 15 de abril, a man walks in the door that I un knew hombre did not belong cruza la puerta there. que yo sabía que no pertenecía a ese lugar. He was wrinkled from head to foot. Estaba arrugado de pies a la Big, cabeza, long white beard, una grande barba disheveled. larga y blanca, todo desaliñado, And he asked for my friend. y preguntó por su amigo. And my friend brought Y him over mi amigo le to where I trajo was a donde yo estaba and said this y le dijo, man este was downtown estaba And he's en the el man centro that found y este es el Noah's hombre que encontró el arca de Noé. and he spoke to us as long as his parking meter didn't expire. Y él habló con nosotros 2 mientras hours. que no expirara su ticket del parquímetro. And so 2 hours. O he sea, 2 stood horas, there- perdón. He stood there in front of suits and ties Y él estaba allí entre trajes y corbatas and talked about his discoveries. y habló sobre sus descubrimientos, Ending with the Ark of the Covenant. terminando con el arca del pacto. I did not know what Yo the no Ark of the sabía lo que Covenant era el arca was del pacto by reading the Bible, por leer la you Biblia. know, but pero I had read the Cosmic Conspiracy, Había leído la conspiración cósmica and I knew a little bit about y bueno, sabía un was poco going on. sobre lo que estaba pasando, but for the first time pero in por my la primera life, vez en mi vida I heard someone speak escuché of a alguien Jesus, hablar as if he escuché was a a alguien real hablar de Jesús person. como si fuera una persona real. and my life changed Y that day. mi vida cambió ese día. As he's walking out the Y door, como mientras él sale de la I puerta, said, le dije, I have one more question. tengo una pregunta más. Have you ever heard of an author by the name of E.G. ¿Has escuchado White? alguna vez un autor por el nombre de E.G. White? And he turned around Y se gira and looked at me y and me went, mira y dice, "Yes." sí. kept going. Y se fue. True story. Una historia verdadera. So after I heard him talk, Así que después de escucharla hablar, I already had a video Yo ya camera. tenía Back una then, cámara- I was into that. cámara de vídeo, ya estaba en eso. I'm going to go to Así Noah's que dije, Ark. voy a ir al arca de Noé. But I didn't know how to get Pero there. no sabía cómo llegar ahí. I had my friend call him. Tenía a mi amigo llamar. And my friend said, I have someone in the office who wants to Mi go amigo see dijo, Noah's Ark. tengo alguien en la oficina que quiere ver el arca de Noé. And he said, Y dijo, can you tell me what city to go to? ¿puedes decirme a qué ciudad tengo que ir? So he's Así que spelling these él words está for this deletreando little estas old palabras man para este hombre who pequeñito didn't understand. que no comprendía. He put me on the phone. Me puso al teléfono. He said, "Here, talk to her." Venga, habla con ella. I said Y hello, le and dije, I "Hola". heard, "You're a girl. Y You dijo, can't go. eres una mujer, no puedes It's ir. dangerous." Es peligroso. And my heart was Y broken. mi corazón se quebró. And I said, I already have a video Y camera. dije, yo and I ya want to tengo una go cámara de and vídeo, yo video quiero ir this a grabar esto and share it y with my mostrárselo family a and mis friends." amigos y familia. And we talked a Y few bueno, minutes. hablamos unos minutos And he said, y "Look, dijo, mira, if you can si afford it, puedes if you pagártelo can take instructions, and if si you tú can puedes tomar stay out of instrucciones the way, y mantenerte fuera del camino, you can go on my next trip." puedes venir en mi próximo viaje. I said, "I'm Y going." dije, vale, voy. I'd already told my daughter I was Ya le había going. dicho a mi hija que iba. And so he said, "Okay." Así que dijo, bueno, vale. And I got his number Conseguí su for teléfono questions. para preguntas. So one day I called him to find Así que un out día le llamé what para averiguar I needed. qué era lo que necesitaba. I needed a Necesitaba passport. un pasaporte, What kind of qué clothes? tipo de ropa, How much money cuánto do I need dinero to take? necesito para llevar. And he told me that, Y me and he dijo had eso my number. y I gave tenía him mi my número, number, le di mi número
And then he calls Y me me llama, maybe 2 weeks igual later. como 2 semanas después, And he says, look, y the dijo, man mira, who is going to el help hombre me que me va a ayudar with the radar con el tema del radar just canceled. acaba de cancelar. And I need help Y with the necesito radar. ayuda It con el takes 2 radar, que people. toma 2 personas, necesita 2 personas. So he said, I am Así que driving dijo, down to voy a Georgia, conducir a maybe Georgia 100 miles, como unos 100 to do some radar cuantos for kilómetros para someone, hacer for something they're trabajo de looking radar for. para alguien allí. He said, could you ride down Y there dijo, with ¿podrías me? venir allí conmigo? And I can show you how to Y do te the puedo radar. mostrar cómo trabajar el tema del radar. I was scared to death. Estaba asustadísima, Scared to death of this man. You know, aterrorizada I de was este a- hombre. I was just shy. Realmente and estaba como muy scared. tímida y con mucho miedo. He picked me up. Así que me recogió. My daughter's out on the Mi front porch, hija estaba ahí en el checking porche him out. revisándole. I'm 36 and he looked Yo just tenía like he did. 36 He always did. Y él He was era como ageless. tal cual como se le ve en los vídeos, igual, hasta en sus últimos momentos, ¿no? And so we drive down there. Así que I learned fuimos how to allí. pull the radar. Él trajo el radar. I had to. That's all I had to do. Ella aprendió a manejar el radar. And we're driving home. Y bueno, estábamos conduciendo hacia casa And suddenly he begins telling me y de repente empieza His a life decirme story. su vida, la historia de su Details. vida, los detalles that were very personal que eran muy and very personales sad. y muy tristes. Very sad. Muy He had tristes. Y a él very tenía sad una life. vida muy And I triste. began to cry. Y empecé a llorar. I couldn't help it. No And podía I said, "Why resistirlo. are you telling me these Y things?" le dije, ¿por qué me cuentas estas cosas? And that's when he said, Y "Because es if cuando we're dijo, going to porque be si married, vamos a estar casados, you need to know." tienes que saber esto. True story. Historia verdadera. Absolutely true. Absolutamente cierta. And that's when I was stunned. Eso es cuando, I didn't bueno, know yo what to claro, say. estaba I didn't atónita, know no this sabía qué man. decir, qué pasa con este I hombre, didn't know how old he was. no sabía qué edad tenía siquiera. And he said, "I am Y sorry." dijo, bueno, lo siento, And what I'm going to say next lo will que voy a give you decir an ahora idea te va a dar una idea of what Ron was like. de lo que Ron era, de He cómo said, era. Él "I'm dijo, sorry. perdona, I- disculpa, I prayed oré for a helpmate." por una compañera de ayuda And he said, "I've been doing this y he work estado haciendo este trabajo all this time, todo este tiempo and everyone has y betrayed todo el me, mundo me ha traicionado. and I need someone to work with me." Necesito alguien para trabajar conmigo. It was more someone to help him with the work. Era como alguien que necesitaba needed. para ayudarle con el trabajo. And he said, "When I saw you in the office, Dijo, cuando I te vi knew en it la was oficina you." sabía que eras tú. So, I didn't know what to Así say, que bueno, no what to supe qué think, decir, qué pensar. but in January, Pero en prior enero, to that, I had prayed and asked the Yo Lord había orado for if it was His will, que si era su that I would voluntad have a husband, que yo tuviera un marido. because I wanted to work with the young Porque yo people quería at trabajar church. con... Excuse I me. wanted to work, sorry. Excuse me. I wanted to work with the young people at church. Quería trabajar con las personas jóvenes en la iglesia. Thank you. And they told me they needed a Y me couple. dijeron que necesitaban una pareja. So at that time, I prayed. Así que en aquel momento said- oré y dije, I had messed up my life so much. he estropeado mi vida tanto, I said, "Lord, all Señor, I care is that todo lo he que has me the importa faith es of que Abraham." tenga la fe de Abraham. And so I began to realize that maybe God had Así que answered my quizá prayer. me di cuenta de que quizás Dios I había respondido a mi oración. I had no time to get No to know tenía him. tiempo para conocerle, So we went on the trip. así que fuimos en el viaje. It was April 15th Fue that como he el 15 de came abril que to él the vino office. a la oficina. It was May 30th 30 de mayo that we left on that que trip. marchamos en ese viaje. And I had told him that I would, I was pretty much decided that I would marry him. Y le dije que estaba bastante decidida que me iba a casar con él. And so after we came home from that trip, Así que cuando and got vinimos de married. ese viaje nos casamos. And he immediately Y él moved into inmediatamente se duplex. mudó en mi dúplex because the Internal Revenue Service, which is
the service in the United States that collects taxes. What's internal revenue? Mm. Vale, Taxes. okay. Donde los cobradores de impuestos They had taken his home. habían tomado su hogar, He had lost everything. había perdido absolutamente todo. Right when that happened, Justo cuando he eso had nowhere sucedió to go. y no tenía ningún lugar donde ir. He moved into my place, and all he brought with him Se mudó a mi lugar, were hogar, about y solo 30 boxes. lo único que trajo fueron como $30. Ah, They no, were 30 full boxes o boxes 30 cajas full of artifacts, llenos de artefactos, photographs, fotografías, everything. todo, and his clothes. y su ropa. And my duplex was small, Y mi dúplex era pequeño, but we had a basement, pero thankfully. teníamos un sótano, gracias a Dios. And from that moment on, he began Y desde ese momento telling me all about his work. comenzó a contarme sobre todo su trabajo. When he worked at the hospital Cuando él trabajó en el as an hospital anesthetist, como un anestesista, and when he would go to work, he had cuando a él little, iría al trabajo tendría recorder. una pequeña grabadora and he would talk y on his way to hablaría work mientras and on estaba en el his way home. trabajo en esta grabadora. So I knew everything about his work. Así que supe de todo su trabajo. So that is how I came into the picture. Así es como yo entré en el cuadro. And you wanted to know a little bit about what he was like. He Y quería saber cómo era él un poco. was a tall man. Él era un hombre alto, Not really big, I wouldn't say no big, muy grande, but he diría, was very gentle, pero muy cariñoso, muy very amable. gentle. And he would not watch television Y no miraba la televisión, except cartoons. exceptamente solo dibujos animados. He would watch cartoons because he said, whatever you put into your brain, Él decía que cualquier cosa que tú introdujeras en tu cerebro, that your brain, as it processes it mientras que tu cerebro lo it may procesa, think it's real. lo puede hacer pensar que es real. But no way is Pero it going to think a cartoon de is ninguna real. manera va a pensar que un dibujo animado es real. He was very Él gentle, era very kind. muy amable And he was unlike anybody I've ever met. y era Ever. distinto a cualquier persona que haya Never podido met anyone conocer. like him. Nunca he conocido a nadie como él. He had no interest in anything No tenía interés en nada except excepto his work. su trabajo. He believed Y without creyó a shadow of a doubt Sin ninguna duda that God had called que him Dios to do le había this llamado work. para hacer este trabajo. And he said, Y dijo, God never talked to me, Dios nunca me llamó, audibly, no me habló, but he spoke to me in pero me I could habló en mi hear the mente. impressions in my brain. Impresionó en mi mente. And you know, as far as telling you what he's like, Y bueno, más allá de deciros cómo él era, he was not vain. no era envanecido. He almost the whole time we were married, Casi todo el tiempo que estuvimos he casados, bought a él pack of compró yellow socks, un paquete de calcetines amarillos, like 40 of them. como 40 de ellos. You never saw him without yellow socks. Nunca le verías sin calcetines amarillos. There was no money spent Bueno, on anything no había dinero that gastado en didn't nada involve the work. que no involucrara el trabajo. Now, here's an example Entonces, bueno, aquí of tenéis un what he ejemplo was de lo like. que él era, de cómo él era. One day, I was doing, Un día yo estaba all haciendo the video toda editing. la edición de vídeo, but back then we didn't have pero allá atrás no teníamos this kind. este tipo de equipo. I had to use a Yo tenía que usar un computer ordenador called an Amiga computer. llamado un Amiga, un ordenador Amiga, to do graphics. para hacer los gráficos. Yeah, and they were wow. Y eso they were era, almost cartoon-like. bueno, era como el rollo dibujos animados. And so, water, honey. And so one day, Y entonces, bueno, un día we didn't have any money. no at teníamos all. dinero. Oh. So one day, Así que un día I saw an ad in the newspaper. vi a man was una selling 2 of them. publicidad en el periódico y estaba vendiendo 2 de estos. And I had him come over to the house. Entonces le hice venir al hogar And he brought them. y los trajo. And as I'm talking to this young man, Y mientras que estoy hablando con este hombre,
there was a sadness to him Había como that una was, tristeza I en couldn't él que understand, no podía and comprender. for some reason, Y por algún motivo I kept him there until Ron came home from le the mantuve hospital. allí hasta que Ron volviera del hospital. And he began to explain to us Y empezó a that he had explicarnos been que an English teacher había sido un profesor de inglés in Thailand, en Tailandia and he had gotten married there, y ya se había casado allí and he had a son. y tenía un hijo, But they had an overthrow of the government. pero tenían como un derrocamiento del gobierno He was kicked out of the y country, se le expulsó del país and he was not allowed to bring his. y no Wife se le and son. permitió traer a su mujer e hijo. So, he explained to us that all the women Así in que Thailand explicó que todas las mujeres en Tailandia of a certain age de una cierta edad must be sex workers. debieran ser trabajadoras sexuales. That's about I mean, it's expected. Y bueno, of es them. como lo que se espera. So, this boy was so despondent, and Ron, in this little bitty duplex, we Bueno, fed Ron, en him este supper, pequeño dúplex le dimos de cenar and Ron called me into the hall, y Ron me llamó al hall. and he said, "Let's Y me bring dijo, this boy's wife and son." Vamos a home." traer aquí a su mujer y a su hijo. So we did. Así que lo hicimos. It took every penny we had at Tomó that time. todo hasta el último centavo que teníamos en ese momento. And that's the kind of person Ron was. Ese es el tipo de persona que era Ron. He was willing. Él estaba dispuesto anything, he was willing to help them. a ayudar a cualquier persona que necesitara algo. But he had a tender heart. Pero tenía un corazón tierno. We had cats. Teníamos gatos. See, everybody here likes cats. Todo el mundo aquí le gustan los gatos, ¿no? Well, in Pues our Noah's Ark video, en nuestro vídeo del Arca de Noé videoing Ron at home, estoy grabando a Ron en casa and our cat Precious comes and y nuestra perches right gata there. preciosa justamente se ponía justo ahí. Excuse me. Perdona, disculpad. So he just loved. You could see the way he touched. Sí, la manera en la que él la acariciaba, You touch the animal, you could see the gentleness. puedes ver la delicadeza. But I'm getting a little bit of a sore throat. I'm going to Bueno, give this sí. to Randall from. Se me está resecando un poco la garganta, así que se lo voy a pasar a Randall. I'll be right back. Ok, que ahora en un momento regresa. Okay, so Tell him how you came into the picture. I'm going to tell you Bueno, how voy I a met contar Marinelle. cómo me conocí yo a Marinel. I had gone to Israel in 2002 Yo había ido a Israel en 2002 into Jerusalem a with a Jerusalén friend, con un amigo and we were looking at Ron's y estábamos discoveries, mirando los descubrimientos de Ron, Garden Tomb, la and tumba del jardín, Sodom and Gomorrah, Sodoma y Gomorra. and so from that trip we found bueno, de out ese that we were viaje- going to do a dig in Jerusalem the next year in Es como 03, queríamos hacer 2003. una excavación en So we 2003. signed up for this dig Así que bueno, in Jerusalem. hicimos nos was gonna apuntamos start in para esta Zedekiah's excavación cave. en Jerusalén en 2003 para hacerlo en la cueva de Sedequías. So there was about 70 people that Habían came como to this 70 dig personas que vinieron a esta with Wyatt excavación Archaeology, con la arqueología Wyatt and that's where I met Marinelle, y ahí es donde conocí a the Marinel airport en el in aeropuerto Jerusalem. en Jerusalén. the airport going to Jerusalem. El aeropuerto And yendo a so, Jerusalén. from that dig Así que that desde esa lasted excavación about, que duró como 5 weeks, we 5 were there. semanas que estuvimos allí, We came back every year vimos, for about a month fuimos cada año for about durante un mes por 4 years, unos 4 3 años o 3 años. years. And so having met Marinelle, Y habiendo we conocido a Marinel, got married then pues in nos 04. casamos ahí, nos 2004. casamos en el 2004. And so she had, we'd both been looking, Así que ambos for habíamos a estado mate. buscando por una pareja. She will tell the story that she was praying that, Ella contará la historia, que ella estaba orando. and this was 5 days Eso before fue she como went on the trip. 5 días She antes de que prayed fuera al that viaje, she would ella meet someone oró para that encontrar a once again had alguien the faith que of una vez Abraham. tuviera la fe de Abraham. And so when she got to Jerusalem, that's Así que when, cuando llegó a that's when we Jerusalén, met. eso es cuando nos conocimos. And so it's been a really
awesome experience. Ha sido una She was married to Ron experiencia for 11 years muy before he impresionante. Ella died. estuvo casada con Ron 11 años antes de que And then falleciera. Here, June 11th, we Y aquí, celebrated our 20th year. We've been El married 20 11 de years junio now. hemos celebrado nuestro 20 aniversario. Yeah. So as soon as I had found out about Así Ron's que tan work pronto in como descubrí 1998, el trabajo de Ron en el 98, I got together everything and went to reuní Noah's todo Ark y fui al by Arca de Noé myself por mi cuenta. in 2000, Y en- July of 2001. En I julio went de to Noah's 2001 Ark. al Arca de Noé. And so I've been involved with all these Así que he discoveries. estado involucrado en and, estos descubrimientos enjoyed y seeing all disfrutado of de them. ver And of course, when I todos got ellos. Y claro, involved cuando me here at involucré home, aquí en el hogar, I watched probably 350 hours of videos miré como of Ron 350 talking horas de Ron hablando and all the evidence and tried y todas las to get familiar evidencias with everything. y coger And familiaridad so con this todo. has been Así my que esto ha life work sido also with mi vida de Marinelle. trabajo aquí también con Merinel. And she is also, like she said, a Y researcher. No, ella she's a también es, lot como ya he more dicho, than una that. She's investigadora, es mucho a más que very eso, good una researcher. muy buena investigadora. And as an example, Y como Ron un had given her ejemplo, Ron information le dio a ella for a book información on para un Egypt libro en Egipto, that sobre God had Egipto, que shown Dios him le había on this mostrado information from Egypt. sobre esta información And then he de asked her Egipto. to write the book and Y find le the pidió que evidence of what escribiera el God libro had y shown him. buscara la evidencia, las pruebas de lo que Dios le estaba And mostrando. they spent 32 Y bueno, han years. estado She spent 32 32 años, years writing ella ha this pasado book. 32 años escribiendo este libro. And so it's got things in it that, Así que that tiene God cosas has en ello showed que Ron Dios that no one mostró a knows. Ron que nadie sabe. This is unknown to the Esto es world. This desconocido is al mundo, es an excellent una book on excelente, Egypt, un and it libro tells, for excelente sobre instance, Egipto. that King Tut Y habla was can you the repeat this? firstborn. King Tutankhamun Tutankamón was the firstborn of the fue Pharaoh el primer nacido del that faraón died que in the Passover, murió the en 10th Pascua plague of Egypt. de la 10ª plaga de Egipto. No one knows that. Nadie sabe eso. And so she was shown these things by Ron. And, Y bueno, se le mostró estas cosas told por about Ron Joseph, y who le was dijo sobre Imhotep. José, que era Joseph. Joseph, Sí, was. he was Imhotep. in Él era Egypt, Imhotep and he built the first y pyramid, construyó the la step pyramid primera that you see. pirámide. And it has the grain pits there on Y the tiene same ahí lo property. que son on las the same reservas de grano, ¿no? de José. And the book is called Battle of the Firstborn. El libro se llama La batalla del primer nacido. I'm sorry? Battle for the Batalla for the por firstborn. el primer nacido. And you'll get a copy of that today when we Y go down and look recibiremos at the una copia de artifacts. eso hoy cuando vayamos a ver And los so you'll be able to artefactos. see what I'm talking about. Thank you very much. Thank you. Sorry about that. Bueno, disculpad. I'm not used to talking that No much. estoy acostumbrada a hablar tanto. I'm going to refer back to that day as we were headed to the hospital before Voy Ron a passed volver away. al punto donde estábamos en el hospital. There were several things he told me, Habían varias cosas que me dijo and one, y una the most important, fue la más I think, importante, yo was creo, that I needed to, my job from this point que mi on trabajo de aquí en adelante was to guard the integrity of his work. era de guardar la integridad de su trabajo. Because already, before he had passed away, there were already Porque ya Many antes de que él stories falleciera, that were not habían true. muchas historias que no eran ciertas. And he didn't worry about the Y él no bad se things. preocupaba. He didn't worry about. He didn't worry about people who talked badly about him. Él no se preocupaba de las personas que hablaban mal de él. He believed that Él the creyó Spirit que el could bear espíritu witness del testigo, that if someone is telling the truth, que si alguien está viendo The diciendo la Spirit can verdad, bear witness. el espíritu puede ser testigo. but he was worried about these people Pero who estaba were telling preocupado de estas things that personas que weren't estaban true diciendo to cosas try que to no eran boost, ciertas para make people believe. hacer gente creer. And I'm just going to jump right into the first one. Y voy a saltar directamente al primero. The main one El principal is that there are people who are es que hay saying gente que that están they have diciendo seen a que han visto blood report un informe On de the- sangre when Ron had the blood of Jesus que cuando tested. Ron tenía la sangre de Jesús. Now that was done in 1982. Eso se hizo en 1982. And he himself, Y bueno, when he él speaks, he says, cuando- I told them I wanted to be there when they did it. dijo, yo quiero estar allí cuando lo hagáis.
And so it took them 3 days to prepare Así que the bueno, blood. tomó como 3 días preparar la And they sangre told him, he said, Ron told them, I need a chromosome count y Ron les dijo, necesito Because una that's cuenta de what he was cromosomas porque told. eso es lo que se le dijo by the Lord. por el Señor. And they told him, we can't do a chromosome count on dead blood. Y le dijo, no podemos hacer una cuenta de cromosomas sobre And sangre he muerta. He said, please do it anyhow. And so he told Y le told me that dijo, they- por favor, hazlo de todas maneras. rehydrated it Así and que bueno, did rehidrataron la sangre, the things they needed to hicieron do. lo que tienen que hacer And finally on the third y finalmente day, en el tercer día they did the breakdown of the chromosomes. hicieron la muestra de los cromosomas. And he said that they said there's only 24 Ellos chromosomes. dijeron que solo tenía 24 cromosomas. Well, Ron knew and they knew that Bueno, every Ron human supo being, y unless todo el you have mundo, a ellos chromosomal también sabían que todo ser humano, disorder, a no ser que tengas un desorden de cromosomas, has 46, tiene 46 cromosomas, 23 de la madre y 23 del padre. and he said Y él dijo, all the chromosomes todas were las there cromosomas from the mother, but there was only one, que estaban ahí habían de la Y madre, pero había chromosome, una Y, which un was cromosoma the- Y, que era the sex determinant. el determinante del From sexo the father. del padre. So what Ron would tell Así people que is Ron le diría, les That dijo a means las that personas que eso Jesus significa que Jesús God is obtuvo everything about him from his todo mother, lo que tiene que ver con él de su madre, even though both parents, aunque ambos padres, Mary and Joseph, descended through David. María y José, descendieron de José, o sea, de David, perdón. But they said, this blood is alive. You know, Pero 'cause dijeron, we were esta able sangre to está test viva, it." lo pudimos comprobar. Said, where did you get this blood? Y dijo, ¿de dónde? Y le dijeron, ¿de dónde Whose has sacado blood esta is it? sangre? ¿De quién es esta sangre? And he told them, Y él les "It's the dijo, blood of es your la Messiah." sangre de vuestro Mesías. And at that point, Y en ese punto, en ese momento, when it sunk in, cuando cayó Everyone in that y reposó en todas las personas de esa oficina, curled up. Some curled up into the fetal algunos se position. empezaron a Those were poner his en words posición exactly. fetal. Esas fueron sus palabras exactas, que se tumbaron en el suelo como en posición acurrucada, en Some posición of the fetal. men were pulling Algunos de los hair hombres out. estaban arrancando literalmente el cabello y la barba. I think he said, yes, he did. He said someone was beating their head. Creo against que the dijo, wall. sí, efectivamente, alguien se estaba dando golpes en la cabeza contra la pared. And there was no written report Y generated. no hubo ningún tipo de informe escrito Not in that generado. chaos. No en ese caos. And he never brought any of that Y blood back. nunca trajo ninguna parte de esa sangre It de all vuelta. went to them for testing. Sorry, It all went to the lab for Todo testing. fue para la prueba. Maybe they would like to ask some questions. Is that okay? Certainly, yes. O sea que no existe, que se sepa, ninguna muestra de la sangre ni de copia del laboratorio. So that it is known of, there is no blood sample anywhere or any copy of a report. No, there never has been. No, nunca ha habido. Yeah. It is all in the cave. Todo está en la cueva. They are asking, the blood is all in the cave. There are no samples that have been extracted from the cave. No samples have come out of that cave. Ninguna What- muestra ha sido extraída de esa cueva. And is there a report in the cave? No, No. one was never generated. Nunca se generó tal informe. It was too chaotic. Fue demasiado caótico. And when Ron finally Y cuando Ron went into finalmente the chamber fue a la cámara, with it cleared out, all cleared out, con la cámara toda limpia, and met the angels y for the first conoció a los ángeles por la primera vez, time, he saw 4 young men, él vio a 4 hombres jóvenes, and when he y cuando came home and él vino told a me, casa y me lo contó, I said, le my dije, first question was, mi primera pregunta fue, what did they look like? ¿a qué se I parecían? wanted to know ¿Cómo what they eran? looked like. I pictured big, Yo me imaginaba tall, you know, Grandes, all altos, todos blancos.
And his words were they Y looked sus like palabras big, fueron, strapping Israeli commandos. okay, can you repeat that? Okay, he said they looked Se like asemejaban, parecían, big, strong sí, Israeli. vale, comandos israelíes grandes y fuertes. Yeah. O sea, soldados israelíes, pero bien cachas, sí. I said, what were they wearing? Y le pregunta, pero entonces, ¿de qué llevaban vestidos? He said they wore sport shirts. Y llevaban como camisetas deportivas de manga They corta looked like regular people. y parecían hombres regulares. And every time he went in Y there, todas they las looked veces the que él same. fue allí, dijo lo mismo. And when he was in there, he couldn't talk. Y cuando estaba allí no podía hablar. He said he could not speak. No podía hablar. But he wanted to ask him, Pero quería preguntarles, get in here? ¿cómo llegasteis aquí? but Pero only one angel solo spoke to uno him. de los ángeles le habló. And what he told him was, Y lo que le dijo fue, we've been with the hemos Ark of the estado con el Covenant arca del pacto and all of the y todos furnishings el mobiliario del tabernáculo since Moses had desde- it made. since Since Moses had it made. Those were desde the que words. Moisés lo hizo, Yeah. And o lo mandó a hacer, más bien, mejor dicho. so he, then when he went back again, Entonces cuando volvió otra vez, that's when they told, well, the first time he went in there, bueno, la they primera vez que lifted fue the allí, mercy ellos seat, levantaron el propiciatorio, told him to take the le dijeron tables que of stone tomara out, las tablas de piedra and said God wants everyone to see y dijo, those. Dios quiere que todo el mundo los vea. And he said he just stood there frozen. Y dijo, solo se couldn't quedó ahí move. plantado, no podía moverse. And the one angel took Y them uno from de him los and set them ángeles lo set tomó them on de a sus brazos y ledge. lo puso sobre como una repisa. on. And that happened right after he finally saw where the Y eso entrance pasó- into the cave was, when the Israelis asked him to pull some dead people. Can you repeat that once again? Yeah, Sorry, let me try I to didn't catch you. Okay. What led up to his going into the chamber Lo que le llevó a entrar dentro de la cámara was when the Israelis had asked him fue cuando los israelíes le dijeron to meet them at Zedekiah's que le pidieron para encontrarse con ellos en la cueva de Sedequías. because some men had gone into Porque a algunos hombres tunnel habían entrado en el túnel to get the ark, para sacar el arca and that they were no longer responding. y que ya no respondían. They needed. They asked him to go in there. Le pidieron de entrar ahí. Now, when he got there, Y bueno, cuando llegó allí, he said that the army le dijeron que el and the ejército police were all y la there policía at the estaban todos opening allí of en Zedekiah's la abertura de cave. la cueva de It was Sedequías. 11 o'clock at night. Eran como las 11 de la noche. And he said, as he was going in, he Y saw mientras que body bags. entraba, veía he knew what body bolsas bags para were. cuerpos. And when he went in, something else about Ron, he Y never otra cosa asked de Ron, questions. nunca hacía preguntas. He never asked questions. So all of my questions, he'd Así go, que- I don't know, they didn't tell me. Todas mis preguntas, sorry, all of my questions. When I would ask him questions, he would say, all I can tell you is what they told me. Vale, cuando yo le preguntaba a él preguntas, solo me podía decir, yo solo te puedo decir lo que me dijeron a mí. So he said that there was an opening Así in que dijo, Zedekiah's había una cave that abertura he had en la never seen cueva before. de Sedequías que nunca había visto. He had been working Habían estado trabajando in there for several allí years, por varios años, trying to find a tunnel. intentando encontrar un túnel. And when he went down in there, he found these 6 men. Y cuando bajó allí encontró estos 6 hombres He said they were dressed y dijo, like estaban vestidos como Hebrew high priests. sumos sacerdotes hebreos. And he said they made it about 70 feet. Y como que into the llegaron a tunnel, alcanzar hasta 70 pies. And they all died. Y todos habían muerto. And Ron said, I Y Ron did dijo, like this, and hice I así, could les levanté see los párpados y podía ver that que their tenían eyes los were- ojos cruzados were upward, and he hacia said, arriba. that indicates a Eso stroke. indica un trombo, Yeah. un And infarto so- cerebral. What he would do after he found them, Así que lo que haría después de encontrarlos, he came back and got they tied a rope
onto ataron a una cuerda aluminum rescue basket, a una cesta de aluminio de rescate and he went down. y él bajó Would tip y them in one at los a time, volcaría uno a la vez got uno- 'em out, y los fue sacando. and when he was done, Y cuando estuvo terminado, he said, nobody said anything. He nadie just dijo left. nada, él simplemente se fue. So the next day, he came. I had bought him a new tripod, Así que el próximo día vino, yo le había comprado un nuevo trípode, and he took because his videoing was porque like sus this. vídeos eran It was como not very good. todos en movimiento, lo hacía And con I la said, mano. Please use Le dije, a por tripod." favor, usa un trípode. So he's got his tripod. with Así the que va camera con on su it. trípode, He's walking está caminando into Zedekiah's cave, a la cueva de Sedequías. and there's the tunnel open. Ahí está el túnel abierto. And he said he walked down, Y dijo, and bueno, it was entró allí y él about 400 feet. Estaba como unos 400 pies Then he came to an entrance, y entró y llegó a una entrada. and that's when he looked in, and Ahí he es cuando saw miró y vio that all the que rocks, todas all las the rocas, wood, toda la all madera, the, animal skins todas las pieles de animales were gone, habían desaparecido. and everything was set up Y in todo the estaba same order colocado en el mismo orden it would have been set up in que habría the estado tabernacle. colocado dentro del tabernáculo. And so when he went in there, Y the entonces angel cuando had entró him allí, video. el ángel le dijo que grabara. He had said, y le dijo, set your camera there Pon tu cámara allí and turn it on. y enciéndela. And he said that that's when they lifted the mercy seat. Y eso es cuando levantaron el propiciatorio, Had Ron get the tables of stone. que Ron sacara las tablas de piedra. Oh, and by the way, I've Ay, por never cierto, heard Ron say that the tables of stone were connected by gold rings. nunca jamás he escuchado que Ron dijera que las tablas de piedra estuvieran conectadas por anillos de oro. So, because I see a lot of people have Porque those, veo a mucha gente tenerlos como conectadas con un anillo. that I don't know where that idea came No, from. no sé de dónde salió esa idea. But that first trip in, the video, he said it was 11 minutes long, Ese vídeo era de unos 11 minutos and he brought it back to his room. y lo trajo otra vez a su habitación. He was staying at the Jerusalem Hotel, Y which is estaba kind of across from the garden. tomb. quedándose en el hotel de Jerusalén, que estaba como al otro lado de la tumba del jardín. And he watched it in his room. Y lo vio en su habitación. And he said, he told me, well, then he turned around Y entonces and se he walked giró. back, He walked back y se caminó, down the tunnel volvió otra vez. So he went out of the room after watching With the the video tape. with the tape. O sea que vio la cinta, se llevó la cinta, hizo marcha atrás, regresó por donde vino. Tape was clear. And say that the tape was clear, you can see everything. Oh, yeah. Well, I'll get to that. But what he said was, as soon as he got there, the angel that he normally Entonces, talked cuando to llegó allí, el ángel con el que Or that normalmente talked to habla, o que le habló, went like this, le puso así la mano. and he took the tape, Y cogió la cinta and he put it right next to the tables of stone. y lo puso justo al lado de las tablas de piedra. Now, I thought, why Entonces yo in pensé, the ¿por world qué did he do that? hizo eso? And I said, people need to see Dije, this. si todo el mundo tiene que saber He esto. said, Y dijo, apparently it wasn't time. aparentemente no era But el he said, momento. if I hadn't watched it, Pero si lo hubiera mirado, I wouldn't have known it really happened. no hubiera sabido si realmente hubiera pasado. He said that was, at that time, En ese momento, he knew for sure él sabía seguro everything had really happened. que todo that he didn't realmente just había think pasado, it que up. no se lo había imaginado. So So just to understand, he said that as if he would have forgot, as if it were a dream, but he knew it wasn't a dream. he knew it wasn't a dream because he had seen it on the tape. Yeah. Vale, que la sensación fue que como si hubiera sido un sueño, pero supo que no era un sueño porque había visto la cinta. Yeah. And so he came home from that trip, Así que bueno, vino de casa a casa and de ese viaje
Inmediatamente to find a suitcase that would fit the tables of stone. fue a buscar un maletín donde podrían entrar las tablas de piedra. And we have that, we bought it. Y bueno, lo compramos, But then he went again pero después fue otra vez and went into the chamber, and that's when they told him y fue a la cámara. Eso es cuando le dijeron it would happen when the Sunday law. que se ocurriría. What would happen, just for the people that the maybe. tables of stone. Let me get this I mean, organized. we know, but maybe the people that are Right. hearing would like to know what's They going to. told him, see, he'd spent many years trying to find a way to get all of that stuff out of the Él había cave. pasado varios años intentando averiguar cómo puede sacar todo eso de la cueva, But the angels told him this time, pero los ángeles dijeron esta vez, nothing will come out nada of the cave. saldrá de la cueva. It'll be here forever, Estará aquí para siempre, except the tables of stone. excepto las tablas de piedra, Because God wants everyone to see porque those. Dios quiere que todo el mundo los vea. And that will happen Y eso ocurrirá when the Sunday law cuando la ley dominical. is passed. And he told him something specifically. Dijo algo I think it específicamente. was when there would be 3 phases of the Sunday Dijo law. algo como que habrían 3 fases de la ley dominical. The first phase, La primera fase, I hope I'm remembering this espero correctly. acordarme bien de The esto, first phase would be really no penalty. que sería como sin, You know. sin penalidades, sin ¿cómo decir? Sin sanciones, gracias. But then the next phase Pero después la siguiente is where fase you cannot buy or sell. sería cuando ya no puedes comprar ni And vender. that is the time Y ese es el tiempo when they will come out. cuando saldrán a la luz. And of course the death penalty comes Y entonces after that. luego ya la pena de muerte sale. But he did indicate, well, he told me that the angel said that people Bueno, me would dijo be able que- to come in and film everything in that chamber. Ron dijo que el ángel le había dicho que algunas personas iban a poder entrar y filmar todo lo que hay en la cueva. Yes, he and they told him that a doctor or scientist. El ángel I- le I dijo a can't Ron remember, que un doctor o un Científico would be able to come in and take a podría sample entrar y tomar una muestra of the blood de la sangre and have it tested, y hacer una prueba, hacerla analizar, where the whole world can see donde todo where el it mundo came pueda from, ver who de took dónde it, vino, quién lo cogió and the testing. y el análisis. And I will tell you right now that Ron thought it was going to get to be him. Y te diré ahora mismo que Ron pensó que iba a ser él el que lo iba a hacer. Ron thought that he was the one that was going Yes, to do he that. did. Ron pensaba que era él el que iba a hacer eso. And so, as Christians, we're Así supposed que bueno, to be como joyous, los in cristianos all things. tienen que ser alegres, ¿no? Y gozosos en todas las cosas, But he was not joyous pero no as he neared his death. estaba tan alegre cuando se le acercaba su momento de la muerte. He kept telling me, Se mantenía, I seguía must have done diciendo, something wrong. debí de hacer algo mal. What did I do wrong? ¿Qué es lo que hice mal? And I said, you didn't do Y anything le dije, wrong. tú no hiciste nada mal. And he finally came to Y that finalmente conclusion. llegó a esa conclusión. He finally Al concluded final llegó al entendimiento that he had to be out of the picture. que tenía que salir He said, del when I'm plano. gone, they'll have to deal with the evidence. Can you repeat that? Ron He said, said, Ron dijo, when I am gone, cuando meaning yo when I'm dead, me haya marchado, cuando haya fallecido, they will have to deal with the evidence. tendrán que tratar con las evidencias, tendrán que lidiar con las evidencias. Because while he was alive, Porque mientras estaba vivo, people, even the church, incluso la iglesia, when he took these things to cuando the llevaba church, estas cosas a la iglesia, they said, okay, if you'll decían, bueno, turn over control to us. si nos das el we'll-" control a nosotros. And he said, I'm sorry, I can't Este do dijo, that. no, lo siento, yo no puedo hacer And esto. they said, Le sorry, dijeron, pues, then perdona, we're not going to have pero anything to do with it. no queremos tener nada que ver con esto entonces. And they had some archaeologists, you know, on their payroll that started going after Y Ron. bueno, sí, tienen a sus arqueólogos que están bajo sueldo para ir detrás de Ron, ¿no? And anyhow,
He said, when I'm gone, Y they'll have dijo, to deal bueno, with the evidence. cuando yo me haya marchado, tendrán que lidiar con las evidencias. They won't have him No le tendrán a él to, to just para poder simplemente discard him because he's just a plain por person. descartarle simplemente porque es una persona sencilla y es un don nadie, ¿no? And when he came home from that trip, I didn't go with him that one trip. Y cuando volvió de ese viaje, yo no había ido con él, He came in the door and he entró looked por la at me puerta y me miró. and he said, Lo, y now dijo- I turn unto the Gentiles. Sorry, can you repeat? Lo, now I turn unto the Gentiles. Vale, es un versículo cuando dice, es que no sabría traducirlo como cuando ahora es a los gentiles el mensaje. No, not low, it's low. Es una expresión que no la sé traducir, pero es como que ahora el mensaje va a los gentiles, ya ha sido dado y ha sido rechazado, ¿no? Como con Pablo, ¿no? Sí, like with Paul, he's saying. Exactly. Mm. Exactly. And so it's hard to tell the story Es difícil de contar la historia of the Ark of the Covenant del Arca del Pacto because we can't show any porque no evidence. podemos mostrar nada. But Ron would say, Pero Ron diría, I can show you evidence of puedo Noah's mostraros Ark, pruebas del Arca de Noé, Sodoma y Gomorra, Red Sea crossing, Mount el cruce del Mar Sinai. Rojo, el monte Sinaí. And all I ask is that Solo you pido es que tú hear what I have to say escuches lo que tengo que decir and then y después study estudies to see, para ver. And it's amazing the Y es people impresionante who las personas will react to que it. reaccionan a esto Positively. positivamente. It's amazing, but I know we need to go downstairs. You need to Pero see sé the que artifact. tenemos que bajar abajo y tenemos que ver los artefactos. So, okay, we'll finish with We don't have a lot of evidence, but when Ron came home, Cuando Ron vino a casa, he had él- been given 4 tapes le habían on da- that se, le trip había- se les había dado 4 cintas by en ese Marinelle. viaje por And when Marinel. he came home, he only had 3 Y tapes cuando llegó a casa solo tenía 3, because the one tape had been left in the chamber. porque había una cinta que había sido dejada en la cámara. And he wasn't sure he was supposed to tell Y no Marinelle about estaba all that. seguro si tenía que decirse eso a So, Marinel. Marinelle kept asking, Así que "Where's the Marinel other siempre tape?" preguntaba, ¿dónde está la Where's otra the cinta? fourth tape? Falta la cuarta And she's cinta. responsible for all of this Ella está- stuff and doing a great job er- of putting it all together. And here's Responsable he de left todo the ese tape trabajo de somewhere, he compilar can't todo find esto. it, ¿Dónde está la cinta? And so part of the evidence Así que is parte de la we have evidencia the es que 3 nosotros tapes, tenemos 3 cintas, but the fourth tape is pero still la in the cuarta chamber. está aún en la cueva. And the other evidence Y that la we otra have evidencia, la prueba que is tenemos the trip es que we took el viaje lately, que hicimos we más saw tarde, where the Ark of vimos the dónde Covenant estaba el Arca ring del Pacto, was made on a where the Ark rock of the Covenant. in Saudi Arabia. Can you repeat from there, sorry? Okay, we saw Vimos in Saudi Arabia En Arabia Saudita, a rock una that's been carved roca like a ring. que ha estado cavada y grabada And en la that forma de un ring ala, fits the y description ese of ala Ron giving of the encaja Ark la of the descripción del ala del querubín del Covenant. So Arca del this Pacto. matches up to what Ron Así que said it encaja de lo looked que like. Ron decía que se asemejaría. Yes. Ellos están diciendo de bajar abajo a ¿Queréis hacer unas pocas preguntas? They need to do some questions if it's possible Yes. before, just to yes, yeah. yes. Me ha llamado la atención cuando ha dicho que ya habían excavado el túnel durante tiempo. It caught his attention that the tunnel had been digged for a long time. O sea que los judíos ya sabían dónde estaba el arca. So that the Jews already knew where the ark was. Wow. Okay. Dice, bueno, This is a difficult thing. I haven't been able to talk about. es una for cosa many years. difícil por la que y no he podido hablar de esto durante muchos años. The last trip. El último Ron viaje and I que took Ron y yo to Israel hicimos was a in Israel fue en 98. He died in 1998 99. y murió en el 99. And he had me Y and él another me tuvo a mí friend y a otro amigo go in there and make all entrar these y hacer pictures todas estas fotos of the de area. el área. And he wouldn't go in with us. Y bueno, él no entraría con nosotros. And I can't. When we had them Y developed and cuando looked at them, los tuvimos he a said, revelar no, I told you to las the fotos, left. dijo, no, os dije por la izquierda. I didn't get the right Yo no place. había entendido bien el lugar correcto.
But the place where the Pero el tunnel lugar donde el túnel, is, Ron said the tunnel Ron dijo que el túnel was natural. era natural, It's a natural tunnel. que era un túnel natural. And see, Mount Moriah, Ya ves que el which monte is Moria, all of the que where es this is todo esto, limestone. es piedra caliza, creo que es limestone. Ah, no, limestone es granito, perdón, granito. And that limestone, after Y the ese flood, granito después del diluvio, as the waters washed away, como las you know, aguas se were lavaron, going down, limestone was el soft, granito and it era formed many tunnels. blando y se formaron varios, no es granito, limestone, sorry, okay. Es como las de Egipto. Es una roca que es arenosa. Es de sedimento. Ya, sí, yo creo que sí. Es de lime, es la arena de los ríos, del fondo de los ríos. Es arena, es piedra. Es arenosa. Sí, caliza. Okay, that's all. See, Tennessee is all Es- limestone. Tennessee es todo limestone, que ahora vamos a ver Yeah. qué es. And so we have many caves and tunnels Caliza. all underground. Que hay And muchas so- cuevas debajo de la El tierra. granito se mantiene duro, pero No, eso es lavable y se erosiona fácilmente. Yes, okay. Well, he said that it appeared to be a natural tunnel, Bueno, pareció ser un túnel natural, but he could see places where someone had gone through there and chipped away pero podía haber maybe lugares donde widened it alguien había ido ahí como a picar algunas every- partes. every once in a while. De vez en cuando, como ir allí. So he believed Así que él creía that the ark was carried, que el arca se llevó through that tunnel. a través de ese túnel, But today, pero hoy where that tunnel is donde está solid ese rock. túnel, donde está ese túnel es roca sólida. There's no opening there. No hay ninguna apertura allí. And I've been there so many Y he times. estado ahí and tantas veces it's solid rock. y es una roca sólida And I couldn't tell anybody. y no podía this. decirle a nadie esto. We worked 2 years excavating Estuvimos in there, 2 años looking excavando for the allí tunnel. buscando para el túnel. And Ron had told me, Y Ron me había dicho, when I'm supposed to go in, it opens up. cuando yo tengo que entrar, se abre. Now, I'm going to, just a moment, please. Bueno, voy a ir solo un segundo. After Ron died, Después de que muriera Ron, he's going to have to hold this for me. va a tener que sujetar After esto por Ron mí. died, I went to Después de que one of my muriera Ron, favorite fui a uno de mis used bookstores, tiendas de libros usados favoritos and I bought this book y called compré este libro llamado Legends of the Patriarchs Leyendas and de los Prophets. Patriarcas y Very Profetas. old book. Muy viejo este libro. It's a collection Es of una legends colección and de fables. leyendas y fábulas. We have this book. You have this book. Then back here, under Jeremiah, Pues aquí atrás en Jeremías it says, dice, talking about Jeremiah, hablando sobre Jeremías, says before dice, the destruction of antes de la Jerusalem, destrucción de Jerusalén, he hid the ark of él the covenant escondió el arca del pacto in a rock, en una roca which opened que se abría por el propósito, para el propósito, y se volvía a cerrar en él. Interesting. Yes, it is. Because Ron couldn't talk about Porque that and I haven't been Ron able no to talk podía about it hablar either. sobre esto y yo tampoco podía hablar sobre ello. O sea, que era llegar y abrirse. O podía traspasar. Was it that he arrived there and it's opened, or could he like go through? The first time that La he primera saw vez it que él open, lo vio abrirse, the first time he saw la primera it vez lo open vio abrirse was when fue the Israelis cuando went los down israelitas bajaron allí. there. So obviously it had Así que opened obviamente se había abierto for them para for ellos, some reason. por alguna razón. And they went in and died. Y ellos entraron allí y murieron. And when on that Y occasion, en esa Ron ocasión said, Ron dijo, I knew something yo sé algo supernatural sobrenatural, was probably happening because sé que algo there's sobrenatural nobody on earth que estaba more pasando porque brave nadie en la than the tierra, Israelis. no hay nadie en la tierra más valiente que los israelitas. They're not, fearful, and they would not go in. No son hombres temerosos. So Y that's ellos- how he first found the chamber, found the tunnel.
And then Y así es como encontró el túnel. he would, every time he would go to Y cada vez Jerusalem, que iría a he would go Jerusalén, in there. él entraría allí. If it was open, Si estaba would go abierto, él entraría. if it wasn't, Si no, he couldn't. pues no podía. Yeah. Impresionante. It's a lot, that's hard to believe. Es difícil de creer. No, no es difícil de creer, ¿no? No, no, it's not difficult to believe. No. Bueno, es que hemos tratado muchos temas de este tipo. It's that we've dealt with a lot of things of this kind of area. Oh, good. Hay otra cosa que me ha llamado la atención y es que decía que los 6 que entraron iban vestidos de sumos sacerdotes. ¿Era de sumos sacerdotes o levitas? Another thing is that the 6 that entered, the 6 Israelis, were they dressed as high priests or as Levites? Just Ron described them as priestly garb. I don't know what that meant. priestly, Priestly garb. como de manera sacerdotal estaban vestidos. He didn't give me any details. Pero no le dio detalles. I don't know. Es que no sé. Yeah. Thank you. ¿Sí? Ah, vale. ¿Y los ángeles le llegaron a decir alguna cosa más? Did the angels tell him anything else? They did. Sí, lo hicieron. But some of it he said was only for him, and he never told me. Pero dijeron que habían algunas cosas que solo eran para él y no me lo dijo tampoco a mí. I think I've told you everything they told him, Creo que os he dicho todo lo que le han dicho a él. that everything would stay there forever, Que todo se And quedaría ahí para siempre. and he assumed that. Y él asumió. Remember in Ellen White's writings where she talks about ¿Recuerdas en las escrituras de Ellen a White cuando place ella habla that sobre el only the lugar que solo los 144,000 get to 144.000 go to entrarían right outside the city fuera de la ciudad after Jesus, after después the Holy de City de comes que la down? ciudad santa baje y And he descienda? wondered if maybe Él se that preguntaba was si it. quizá that was in. He wondered if Él se that preguntaba could si be quizá it. eso estaba dentro de ese lugar. But that's where our salvation was bought and paid for. Pero eso es donde nuestra salvación se compró y se pagó. So, Recuerdo haber leído un libro porque un hombre se puso en contacto conmigo, un chileno. I remember reading a book and someone from Chile got in contact with me. Jorge Feifel. Jorge Feifel. George Feifel. oh yeah, yes, I've met him. Okay. La he conocido. Sí, sí. Sí, porque vi la fotografía de los dos en el libro. Yes, he saw a photograph of you both together in the book. Oh yeah, yes, I remember him. Y Nice re- man. Y recuerdo que él allí habla precisamente de este tipo de roca que se podía pasar, o no, depende. And he talks about in this book about this rock that could be passed through or not. Y después, hablando con él, me dijo algo que me sorprendió mucho. And also talking with him, he told me something that surprised me a lot. Me dijo que él, como venía de la tierra del fin del mundo, He said that since he came from the land of the end of the world, era el elegido para sacar los mandamientos a la luz. he was the chosen one to extract the 10 Commandments and bring them out to public. No sé si lo sabías. Just, I don't know if you knew about this. No, but No, ni idea. God doesn't tell me everything He's going to do. Pero Dios no me dice todo lo que va a hacer. Y también recuerdo que en una de las fotografías en la que salís los dos, And I also remember one of the photographs where you are both appear. se veía precisamente como algo, como que parecía piedra, no sé si era la entrada o qué era. You could see something like a stone in the entrance, but I can't figure out what it is. Después dar igual alguna más descripción más de lo que... Parecía una cosa no muy alta, como si se tuviese que pasar por allí. It seemed like something like an entrance, not very high entrance, as if you had to go through it. A picture? Era una fotografía. In a picture, yeah, in a photograph. The Como un only- túnel do you have a pequeñito. do you have a Pero picture tapado, on there parecía. of the door going to the tunnel? That might be it. Were we excavated going in? You mean? No. Ron took it from inside the chamber. Yeah. From inside? Yeah, looking at, and that's where he found the doorway Es coming que no, in.
Ahora va a poner tu- Va a buscar ahora una imagen a ver si es eso. Let's see. It's not in this one, I believe. Back it up. It's in this one. Let's see. While he's trying to find that, Está intentando buscarlo. I think the picture you're Creo talking que la about, there imagen it que is. estás hablando, mira, ahí está. Yeah, Es, something like ¿es algo that. así? La foto era en blanco y negro y se veía una cosa así. No. The photo was No. in white and black, Explain what but that it's is. not exactly like this. Well, I don't know. Was it something at our house? In your house. Yeah, was it something he saw here? Que si era algo que viste aquí en su casa. No, en el libro aparecía. In the book, En el in the libro book. que hizo él. In the book this man did. Ya, pero la imagen, dice The que la image. imagen era en su casa. La imagen era en su casa. ¿o dónde? Era en In whose Israel, book? no It sé was dónde. in Israel, but he doesn't know where. Oh, then I don't know. No sabe. Sorry. Explain what this picture Well, is. when Ron was inside the chamber, Cuando Ron estaba dentro de la cámara, van a explicar esta imagen. when he first went in, Cuando entró before por he primera came to vez the tunnel, antes de que llegara al when he túnel, was still climbing on rocks, cuando aún estaba He saw this. escalando sobre rocas, encontró esto, vio and esto. that is the blocked up doorway. Y esto es la to the entrada tunnel. cerrada, bloqueada al túnel. So you're in the tunnel looking Que estás out mirando, of you're in the chamber. estás dentro de la cámara, looking out into the tunnel. mirando Oh, fuera. you can't en see el the tunnel. túnel. It's blocked. Right, No it's puedes ver el blocked. túnel porque That's está what you- bloqueado. Eso es lo que Right. estás mirando. You're inside the chamber. Eso es donde el túnel está totalmente tapiado, ¿no? Bloqueado la entrada. Desde dentro de la cámara, dicho, ¿no? And that's done from the inside of the chamber. Yes. Eso está hecho desde dentro de la cámara, sí. While we're here, Marinelle, Mientras estamos aquí, let's talk about some pictures that we don't like. For instance, let's look at the cross hole dice, vamos a hablar sobre and show what it is today. de imágenes sobre lo que es el agujero de la cruz. Downstairs. Okay. This picture that you're looking Bueno, at esta right imagen here, que estáis mirando aquí, this has caused a lot of confusion esto ha because causado mucha confusión. when back in 92 or whenever it was that Cuando I ya en el wrote 92, the original article about cuando the se Ark of the escribió Covenant for el him, artículo original sobre el Arca del Pacto, he was showing the cross hole él and estaba mostrando el agujero He de said, la "But cruz don't use y that dijo, pero no uséis este. because he said people Porque can't dijo, tell what la that gente no is." puede ver lo que es eso, no puede distinguir lo que es. And he had staged a photo, arranged it Había artificially organizado una imagen artificialmente place en otro lugar to demonstrate para probar what the ark, y exponer what the cross hole would lo look que el like. agujero de la cruz se parecería. Because it'd been caved in. Well, I hadn't gotten to that part yet. He did that before it caved in. Right. Él hizo eso antes de que como que sucumbiera la pared y como que se enterrara. He staged it so that Lo escenificó by this crack right here, which al lado de is esta raja de aquí, not the cross hole. que no es el agujero de la cruz. That's in the edge of a Eso está en piece el of borde de un pedazo de roca. It's a quarry crack. and Es como una raja de una cantera. I put it in his article, Y lo but I failed to say it was a recreation. puse en su artículo, pero fallé al no decir que era una recreación. So everybody thought the cross hole was somewhere else. Así That que todo el is mundo the- pensaba que el agujero de la cruz estaba en otra when we parte. dug out the cross Cuando hole. excavamos el agujero de la cruz, That's it right there. It Eso doesn't look es- anything like that. Ron knew people wouldn't understand what they were looking at. So That is where the cross hole is today. eso es lo que estamos viendo ahora, es donde está el agujero de la cruz hoy. And that is the crack in the bottom of the cross hole. Y eso es la raja Blood went down in. en el fondo del agujero de la cruz donde fue la sangre. You see that crack? ¿Veis esa raja de ahí? Muy grande. You see? but it's not big all the way down. No es grande hasta el fondo, hasta abajo del todo. Ron believed Ron creyó that at the time of Christ's que en crucifixion, el momento de la crucifixión de remember there Cristo, was an earthquake. recordáis que había un first earthquake, terremoto, uno primero, and he believed y él that creyó that que opened the crack. eso abrió la raja
And then later, Y entonces, más there tarde, was another había earthquake. otro terremoto. When the darkness Cuando came, I la guess, oscuridad vino, las tinieblas, and he believed that that y él earthquake creyó que ese closed the terremoto cracks. cerró otra vez la grieta. So it's very hard. I've got to make a video explaining all of Así that. que bueno, tengo que hacer un vídeo para explicar todo esto. Sure. Un momento, una pregunta. ¿Este es el No, agujero? No, that's not it. The guy on the blue hat is digging inside the cross hole now. El del casco azul está excavando ahora mismo donde está el agujero de la cruz. Es- No, No, that's not no. it. No, that is. It's very confusing Vale, es muy because confuso porque there was a what is that called? What kind? Cistern, No, the floor, plaster. a plaster floor había como over the un whole suelo de area, cemento alrededor de toda la zona, except for where the excepto cross donde hole estaba was. el agujero de la cruz. And that's where Ron found the rock. Y ahí es donde Ron encontró la roca. And when he lifted it up, Y cuando he la saw levantó, the vio hole. el agujero. Okay, but I wanted to just I need to describe this real explain quick. something to. Okay, Okay. go ahead. Well, I need to explain to you that Bueno, necesito it's not explicaros que just a square hole. no es solo un agujero cuadrado. It's like this because, which you can't see here, because that area was very small. Es de esta manera porque ese área era muy pequeña. Let's say that this table Digamos here que esta mesa de aquí is the piece of bedrock that's standing up where the cross hole was. es la parte de la cama de roca, dicho, donde It's la, so small estaba la That cruz. they had to Es tan have pequeño que tenían que ditch so they could lay the cross in it. tener como una especie de montículo sobre donde apoyar la cruz. Porque no había, because there wasn't enough rock There was no room. to hold Yeah. the cross, porque no había suficiente roca para sostener la cruz. There's not enough room up there there are things in the cliff wall Hay cosas en la pared del acantilado, metal. agujeros con metal for hoisting, para sostener, putting ropes in there, para hoisting the apuntalar, cross up. donde pueden enganchar cuerdas a esas piezas de metal que están sujetas al acantilado of the skull. Okay. Of the skull, I understand it's the cliff where the skull cliff. It's about 100 feet from there. Como unos 100 pies de la calavera, y desde ahí, pues imagina, amarrarían cuerdas para poder tirar de la cruz y sostener la cruz allí. Como que la roca no tenía suficiente material para sostener la cruz por sí sola. There was not enough surface for the rock to be standing up on its own. It needed ropes. If they had The cross. Yes, Standard we're up. talking about the cross here. Yes, yeah. In there, which they did was all cross holes, put pieces of wood. Tenían que poner como cuñas en el agujero para poder sostener la cruz. But there were holes cut in the rock, just round holes, Y habían so agujeros that you could run a rope through the hole. cortados dentro de la piedra para que pudieras correr una soga a Then you través could de ello pull y the podías rope. tirar Pull the cross up in la place. cruz hacia arriba, levantarla hacia arriba. Now this It's very hard. cross hole is only, I want to look at this picture, to the right is the cliff face. A la Where- derecha está la where cara del those tennis shoes acantilado, are, that's the cliff face. donde están esos dos pies, And- arriba a la derecha. Okay, wait a minute. And so it's only 4 feet to the cross hole. Solo son From 4 the cliff pies o así face. del agujero de la cruz. So that whole bedrock is only 6 feet long coming Así out que from the cliff face. solo son 6 pies esa cama de la Right? roca. See the guy in the orange helmet there Donde está el señor del He's casco sitting naranja, in the él está edge sentando en el borde of a cistern. de una It's 13 cisterna foot across, que está a 13 pies and we believe that to cruzando y be creemos eso where they baptized que the puede first ser Christians. The early donde church used this to bautizaban a los baptize the primeros early cristianos, Christians. donde los antiguos cristianos, los primeros, lo utilizaban para bautizar a los primeros cristianos. What is this excavation? Basically, 2006. 2006. And who were the? Is this your team? It was our Wyatt Archaeology organization. En la organización de la arqueología Wyatt. Now,
Terry, the guy in the blue hat, had just been digging in the cross hole itself for a foot or foot and a half deep, and he handed me this red lid of a WD-40 can, plastic lid. So I knew that had not been there from the early days. That's Ron's cap. Ron had either dropped it or left it there on purpose. Vale, que a Randall le entregaron una So I gorra de knew Ron that was the Wyatt. cross hole when I saw that red Así cap. que supe que eso era el agujero de la cruz cuando vi esa gorra roja de Ron. Sí, como si lo hubieran dejado ahí por algo. As if they would left it there for some reason. Or you don't, or Or it by dropped. accident. It could have dropped Okay. off. We found the can that went with it up 6 feet away. Vale, a 6 pies encontraron la lata. A can of what? Sorry, because I missed that part. The WD-40 is a type of oil. Es un tipo de aceite de W40 al 6 pies de su gorra. See, Y the sabían que era- archaeologist said we have all this plaster floor. Tenemos todo este We don't need cemento to dig aquí. any deeper than this. But we said, no, we want to go to the bedrock and see what's there. Y dijeron, no, So when we took vamos all a the ir a white la cama de la plaster roca. up- Así que quitamos todo es que no es cemento, es como yeso, no sé si plaster. Sure enough, we found a plastic lid. And he said, oh, well, Ron Y had to encontraron una leave that tapa de there. plástico. We would not have known that if we hadn't have gone all the way down. See, this original picture taken by Ron Y eso. shows the white plaster on top, and we have the stone that fits in that cross hole downstairs. Vale, esto muestra como el yeso alrededor y la piedra que precisamente encajaría en ese lugar. And if you look close, there's a hammer, and there's a crowbar Y si- stuck in that hole that shows, Si miráis y os fijáis, realmente hay un martillo ahí a la izquierda. that shows it is 2 foot deep. This picture, there's a tape that shows that the cross hole is 24 inches deep, just like Ron said it was. Sí, que veis que aquí mide 24 pulgadas de profundidad, tal cual como Ron lo dijo. 24 pulgadas son como 70 centímetros o así. That's showing that it's 10 feet from the corner of the site. Mhm. Okay. I really think we need to go downstairs. Creo que debemos de bajar Before we abajo. Before we do that, there's some things downstairs we don't have. While we're set up here, let's show the radar picture for Noah's Ark and a couple things that we don't have downstairs. Dice que hay cosas que The no Noah's tienen Ark abajo, como el radar. radar del Arca de Noé, cosas que no tienen abajo, que él está como insistente en que poder mostrarlo antes de Let me just bajar. show you. Well, they got the camera set up here. I was just going to show it while they're here. Okay, this is the radar. So this is the Radar, that's resistivity. resistivity that was done in Esto es una 2014. resistividad, he dicho, que se hizo en el 2014. Sí, Okay. estas imágenes las conocemos. So O this sea, is from John Larson's work es el trabajo de John on Larson Noah's Ark in en el Arca de Noé en 2014 with 2014 resistivity. con resistividad. Randall and John did. I was there El for that trabajo fue hecho also. por We had- Randall y por John, él estuvo allí. We had 10 different Tuvimos- runs, 515 feet long, 10 550 feet 10 long. pruebas diferentes de 400. It's the And pies so largos. this is some of the work from that. Okay, so you're familiar with that. Yeah, we've been following basically all Ron's work and Okay. and all the tests and that All he's right, been so doing. then have you seen the ground penetrating radar that looks like this? Si conocéis esta imagen de aquí de penetración de tierra, este radar, yes, Okay. they know about it. Okay, and then those are the edges of the down under the ground. Okay. an Adventist attorney. Pues vamos a ir abajo y creo que pausamos la emisión.